Hello, tara pe si. Pe si mi mui tu ke pe these aplo mu ni. Pe Diku Karenni Community of Texas aplo mu ni. Pe aplo mu ka da ku ke ya sha ma e lo he. Me ne ra pe mi kre te phi te mi te ke ya sing ke pe de ko. Pe Diku aplo mu ma re ba te ba te na ma the ra chwa la khe pe ni. Ko la te ma he na review ko he. Very good. The ra na ma re re. Te ma pe Diku aplo mu ma re ne a mi chwa re ne ke ye the ra chwa na ma re re ni. Pe mi be bu si ni. Ku ne ma mi be bu ra si ma de we he ne Google review ni. Cha mi ra pe pe de Google ku na ko he. De Facebook ma yu ve. Facebook ma download no si pa ne ku ne ma si download si. Cha mi de Google review ku he ne ma cha mi mi te download si ni. Ku lo lo te cha ma si to be download ta Google Map ni. Google Map wa he ne ma se ho na ko he. Si to be cha me be te he ne ma si to be cha me pu pe Diku aplo mu ni. Ana. Diku Karenni Community of Texas. He. Pya te aplo mu ni. Te pe Diku aplo mu na. Te thua he ne ma. Phu ke le lo de ki. Si me tha de review ara na pa ni. Review na. Alright. Pya te review na. Ku lo lo de cha ma te to be. Pya te review na te tho review he ne ma. Pya da ka pe aplo mu she nge me ni me he. Da she nge me ni. Alright, te tho she nge me na ma te to wa pho. Te okay. Alright. Ba ku na ni, a ku na ma. A re ne a, Diku mi chwa re ne ke ye si si rai te ma ra ba ku na ko he. Si rai te ma ra lo le ke ba ku na ni. He. Si rai te ma ra no le ke ba na. Diku mi chwa re ne ke ye. Da ra ke ve po me ve po po. Mu pe. Me tha ne de cha re chi ke ne ma Diku ma mi chwa pe aplo mu ba ba ho na klo he. Si rai te ma ra ni ba na, ra te ki ma ni, ra to ma ni. Na si ra she pya ko ki ma ra ko he. Thua he na ma. Thua he na ma. Ba te. Thua he na ma. Ba thu na ni. Post. Si me tha du post na ba. Me tha post na ma. Pya te cha post na. Si te tho post a he na ma thua ko he. Pu na ni. A sa ve he. Alright, ve de lo sa si. Na so de ni. Ve pya ka sa ko he. Cha ve bu si. Lo lo de che ma. Te be cha de Google Map. Cha thua na ma ba search a ku na ma me pu pe Diku aplo mu ko he. Pe Diku aplo mu ma na ni. Tha na ma phu ke le ki. Te review na. Te tho review he na ma te da ka pe she lui me nge me pu na ko he. Ra no ka ko ki, ra no tho he na ma post pu na ba ni. Alright. Pe Diku aplo mu ma pe sin no me mui du the thu the ka me na ra do phu sho phu da a u ne phone, a u ne internet, a u ne Google account na ma me ra chwa le khe pe na me he ne ne ma. Pe si no ra cha ke ye pre na ye so ye cha ko he. Ra e she chwa ma pe Diku aplo mu ma mui du she chwa ni. Te bu ni.